Glow English. Hello everyone. Today let's talk about tenses. අද අපි කතා කරන්න යන්නේ tenses ගැන. ඉංග්‍රීසි වල ඇක්ටිව් වොයිස් වල ටෙන්සස් 12ක් තියෙනවා. ඒ ටෙන්සස් 12 ගැන තමා අද අපි මේ ලෙසන් එකෙන් කතා කරන්නේ. ටෙන්සස් වලට යන්න කලින් ඔයාලා verbs ගැන පොඩ්ඩක් බලන්න ඕනේ. When we talk about the verbs, we can see five main forms of a verb. ඒ කියන්නේ අපිට verb එකක forms පහක් දැක ගන්න පුළුවන්. ඒ කියන්නේ verb එකක් ගත්තම ඒකේ මූලික ස්වරූප පහක් තියෙනවා. For an example, මම ඔයාලට දැන් ස්ක්‍රීන් එකේ දාලා තියෙනවා එක්සැම්පල් එකක් විදියට go. Go කියන verb එකේ forms පහක් තියෙනවා. First one is go. It is the base form or infinitive form. ඒ කියන්නේ go කියන්නේ බේස් ෆෝම් එක, මූලික ස්වරූපය. මුල් ස්වරූපයට තමා බේස් ෆෝම් නැත්තම් ඉන්ෆිනිටිව් ෆෝම් කියලා කියන්නේ. කිසිම වෙනසක් නැතුව ඒකේ බේස් ෆෝම් එක, මූලික ස්වරූපය තමා go කියන්නේ. Second one is goes. It is the singular form. ඒ කියන්නේ go කියන එකේ singular form එක තමා goes කියන්නේ. For an example, she goes to school. She goes to school. She කියන්නේ singular subject එකක් නිසා අපි use කරන්නේ goes කියන එක. Go කියන එකට අගට es add වෙලා තියෙනවා. ඒක තමා go කියන එකේ singular form එක. Third one is went. Went කියන්නේ past form එක. Go කියන එකේ past form එක තමා went කියන්නේ. Fourth one is gone. Gone කියන්නේ go කියන එකේ past participle form එක. ඒ කියන්නේ අතීත කාලයේ අසම්පූර්ණ ක්‍රියාවට. Last one is going. Going කියන්නේ ing form. කරමින් ඉන්නවා කියලා කියන්නේ මින් ප්‍රත්‍යය. Present participle එක තමා going කියන්නේ. ඒ කියන්නේ වර්තමානයේ අසම්පූර්ණ ක්‍රියාව. කලින් එක අතීත අසම්පූර්ණ ක්‍රියාව මේක තමා වර්තමාන අසම්පූර්ණ ක්‍රියාව. දැන් ඔයාලට ටෙන්සස් ගැන කිසිම ඩවුට් එකක් නැතුව ඔයාලට බලන්න පුළුවන්. ඔයාලා දැන් වර්බ්ස් වල ෆෝම්ස් මොනවද කියලත් දන්නවා. ඒ නිසා ඔයාලට ටෙන්සස් දැන් සිම්ප්ලි විදියට ඉගෙන ගන්න පුළුවන්. ටෙන්සස් ගත්තම ප්‍රධාන කාල තුනක් තියෙනවා. Present tense, past tense and future tense. ඒ තුන තමා ප්‍රධානම තුන. ඒ කාල තුන යටතේ ඔයාලට ස්වරූප හතරකට මේ ටෙන්සස් ඉගෙන ගන්න පුළුවන්. ඔයාලට ස්ක්‍රීන් එකේ බලා ගන්න පුළුවන්. First one is simple tense. Second one is continuous tense. Third one is perfect tense. And last one is perfect continuous tense. ඊළඟට අපි මේ ස්වරූප හතර ගැන එක්සැම්පල් එක්කම බලමු. First one is simple tense. Simple tense එක අපිට ආයෙත් බෙදන්න පුළුවන් කොටස් තුනකට. First one is present simple tense. Second one is past simple tense. And third one is future simple tense. අපි දැන් කතා කරමු simple present tense එක ගැන. Simple present tense එක කියන්නේ සරල වර්තමාන කාලය. ඒ කියන්නේ අපි හැබිට් එකක් විදියට, අපි එදිනෙදා අපේ පුරුද්දක් විදියට කරන ක්‍රියා තමා මේ සිම්පල් ප්‍රසන්ට් එකෙන් අපි කියන්නේ. For an example, She goes to school. She goes to school. She කියන්නේ singular subject එකක් නිසා අපි use කරන්නේ goes කියන එක. Second one is they go to school. They කියන්නේ plural subject එකක්. ඒක නිසා අපි use කරන්නේ base form එක go. They go to school. Next one is past simple tense. අපි දැන් present simple ගැන කතා කළා. දැන් දෙවෙනි එක තමා past simple tense. For an example, she went to school. Went කියන්නේ go කියන verb එකේ past form එක. Second one, they went to school. Past tense එකේ තියෙන විශේෂත්වය තමා present tense එකේ නම් verb එක singular subject එකට සහ plural subject එකට වෙනස් වෙනවනේ verb එක. Past simple tense එකේ එකම verb එක තමා අපි use කරන්නේ singular subject එකක් වුණත් plural subject එකක් වුණත් අපි use කරන්නේ එකම verb එක. So here we use went. Next one, future simple tense. Future tense එකේදී අපි will කියන modal auxiliary එක use කරනවා. Will එකත් එක්ක ඔයාලා මතක තියාගන්න අනිවාර්යෙන්ම ඔයාලා will plus base form එක තමා use කරන්න ඕන. Verb එකේ base form එක තමා will එක use කරන්නේ. Will එක්ක went use කරන්නේ නෑ, gone use කරන්නේ නෑ, going use කරන්නේ නෑ, goes use කරන්නේ නෑ. Will එක use කරන්නේ go. Will go, will write, will run, will read ඒ වගේ. Now let's see some examples. First one is she will go to school. They will go to school. දැන් අපිට කතා කරන්න තියෙන්නේ continuous tense එක ගැන. Continuous tense එක ගැන කතා කරද්දී අපිට continuous කියන නම ඇහෙද්දිම මතක් වෙන්න ඕනේ ing form එක. Continuous tense යටතේත් අපිට ප්‍රධාන කොටස් තුනක් කතා කරන්න තියෙනවා. First one is present continuous tense. Second one is past continuous tense. And third one is future continuous tense. Present continuous tense එකේදී අපි use කරන්නේ am, is, are කියන helping verbs එක්ක ing form එක. Verb එකේ ing form එක තමා අපි use කරන්න ඕනේ. For an example, I am going to school. I am going to school. Second one, she is singing. Third one, they are playing. I'm going to school ගත්තම am එකත් එක්ක go ing going තමා යූස් කරලා තියෙන්නේ. Second one, she is singing. එතනදී is එක්ක sing ing singing තමා යූස් කරලා තියෙන්නේ. Last one, they are playing. Are එක්ක play ing playing. Second one is past continuous tense. Past continuous tense එකේදී අපි use කරනවා was were. අපි present continuous එකේදී use කළේ am is are. Past continuous tense එකේදී අපි use කරනවා was were. For an example, I was working. And second one, they were playing. Next one, future continuous tense. Future continuous tense එකේදී අපි මතක තියාගන්න ඕන දෙයක් තියෙනවා. Will එක්ක be එනවා. Will be, will be. ඒක ඔයාලා මතක තියාගන්න ඕනේ. For an example, I will be working. They will be playing. අනාගතයේදී කරමින් සිටී යැයි අපි හිතනවනේ ක්‍රියාවක්. ඒ වගේ ක්‍රියා සඳහා තමා future continuous tense එක use කරන්නේ. Third one is perfect tense. පර්ෆෙක්ට් ටෙන්ස් එක කිව්වම අපිට මතක් වෙන්න ඕනේ has, have, had. අපිට කන්ටිනියස් ටෙන්ස් එක කිව්වම මතක් වෙන්න ඕනේ ing form එක වගේ පර්ෆෙක්ට් ටෙන්ස් එක කිව්වම මතක් වෙන්න ඕනේ has, have, had. මේකේ ස්ට්‍රක්චර් එක තමා has, have, had plus past participle. Perfect tense එකේදී අපි යූස් කරන්න ඕනේ past participle verb එක. Go කියන එකේ past participle form එක තමා gone කියන්නේ. ඒ නිසා අපි යූස් කරන්න ඕනේ perfect tense එකේදී gone. First one is present perfect tense. Present perfect tense එකේදී අපි යූස් කරන්නේ has, have plus past participle. For an example, she has worked hard. She කියන්නේ singular form එක නිසා තමා අපි has use කරන්නේ. Next one, I have worked hard. They have played. They කියන subject එක plural form එක නිසා අපි use කරන්නේ have. Next one, past perfect tense. Past perfect tense එකේදී අපි use කරන්නේ had. Present perfect tense එකේදී has have දෙකක් තිබුණට අපිට past perfect එකේදී use කරන්නේ අපි එකයි. Had විතරයි. Structure එක ගත්තම had plus past participle. For an example, she had cooked. They had played. Next one, future perfect tense. Future perfect tense එකේදී අපි අපේ structure එක තමා will have plus past participle. ඔයාලා මතක තියාගන්න ඕනේ future perfect එකේදී will have තමා use කරන්නේ. Future tense එක නිසා අපි will use කරනවා, perfect එක නිසා අපි have use කරනවා. එහෙම ඔයාලා මතක තියාගන්න. අනිත් එක තමා future perfect tense එකේදී has use කරන්නේ නෑ. අපි have විතරයි use කරන්නේ. Will එක්ක has use කරන්නේ නෑ. Will එක්ක use කරන්නේ have විතරයි. For an example, she will have worked hard. They will have played. දැන් ඔයාලට perfect tense එක කියන්නේ මොකක්ද කියලා පැහැදිලි ඇති. ඔයාලා කෙටියෙන්ම මතක තියාගන්න perfect tense එක කිව්වම has, have, had plus past participle කියලා. එතකොට ඔයාලට ගොඩාක් ලේසි වෙනවා ඒක ඔයාලට මතක තියාගන්න. Last one is perfect continuous tense. Perfect continuous tense එකේදී අපිට කොටස් තුනක් තියෙනවා. පළවෙනි එක present perfect continuous tense. ඔයාලා මතක තියාගන්න perfect continuous tense කියද්දී perfect continuous කියන එක combination එකක් විදියට තමා තියෙන්නේ. ඒ කියන්නේ perfect කියන එකෙන් has, have, had, will have මතක තියාගන්න ඔයාලා continuous කියන එකෙන් ing form එක මතක තියාගන්න. එහෙම මතක තියාගත්තම ඔයාලට ලේසි. Now let's talk about present perfect continuous tense. Present perfect continuous tense එකේදී අපි has, have plus been plus ing form. අපේ structure එක තමා ඒක. For an example, I have been learning English since I was in grade 3. Next one, I have been working hard for 10 years. I have been working hard for 10 years. ඒකෙන් කියන්නේ අපිට ඩියුරේෂන් එකක්. අපිට ටයිම් ඩියුරේෂන් එකක් මේ ටෙන්ස් එකේදී කියනවා. අතීතයේදී කරමින් සිටියා. නමුත් දැන් ඒක නතර වෙලා නම් ඒකට අපි යූස් කරන්නේ past perfect continuous tense එක. ස්ට්‍රක්චර් එක තමා had plus been plus ing. For an example, She had been writing a letter. They had been playing. Last one, future perfect continuous tense. Future perfect කිව්වම ඔයාලට මතක් වෙන්න ඕනේ will have. මේකේ structure එක තමයි will have plus been plus ing. For an example, she will have been writing a letter. They will have been playing. මේ ටෙන්සස් ගැන පොඩිම හරි අවබෝධයක් එන්න ඇති කියලා මම හිතනවා. මම සරලම විදියට ඔයාලට විස්තර කරලා කියලා දුන්නා. Thank you for spending your time with me today, and I'm so happy to learn English together with you. See you in the next lesson. Bye bye.